Yan. Maging dollhouse yan. Yes! Ito next ay kay Mami yan. Hindi ko. Isa na kayo. Okay. Tanda ko na. Spoiler na naman. So beautiful! Next! Kay Tito Bango! Parang kapit na. Kain na. Ay. Oy. Wow, may gamit ka na, baby! Wow. Pasha. Open. Ay, na nakita niyo kita. Ano yan? Katie na, Katie! Teka lang, sumitin muna. Manok. Gawin natin na